24 март бөтә дөнья туберкулезга каршы көрәш көне. Сирде иткәртү профилактик саралардың диспансеризация үтүҙең мөһимлеге хакында Рәсәйҙең һәм Башҡортостандың атҡаҙанған табибы, Башҡортостан Һаулыҡ һаҡлау министрлығының штаттан тыш баш фтизиатры Миңленур Азаматова менән әңгәмәләшәбеҙ. Һаумыһығыҙ, Миңленур Миңнәхмәтовна. Һаумыһығыҙ. Бүгөнгө көнгә республикала нисә кеше үпкә туберкулезы менән иҫәптә тора? 25 йылдың күрһәткестәре буйынса бүгенге көндә 1982 кеше иҫәптә тора. Әйтәйек, улар бөтәһе бергә ололар, балалар, иң күбе ир кешеләр иҫәптә тора. Әйтәйек, ул иҫәптә торыусыларҙың 3/1 өлөшө ҡатын-ҡыҙҙар, ҡалғандары ир кешеләр. Балалар араһында беҙҙең сир бик әҙ. Әйтәйек, шул 2000-ға яҡын кеше бит инде, шуларҙың араһында 21 бала ғына иҫәптә тора. 5 йәш үҫмер һәм 16 бәләкәй балалар, 14 йәшкә тиклем балалар. Был һандар нимә тураһында һөйләй? Үткән йылдар менән сағыштырғанда был һандар быйыл бик әҙ. Әйтәйек, беренсе тапҡыр 25 йылда 747 кеше генә сирләп киткән. Күпкә кәмене, әйтәйек, ауырып китеүселәрҙең һаны 25 йылда 24 йыл белән сағыштырғанда 36%-ка кәмене, әйтәйек. Әйтәйек, 100 мең кеше араһында республикала 19 кеше генә сирләп киткән. Инде 10 йыл элек белән сағыштырғанда һаулыҡ һаҡлау, Рәсәйҙең һаулыҡ һаҡлау министры Мурашко беҙгә поручениелар биргәйне. Әгәр сағыштырһаҡ, инде күпкә кәмене сирләрҙең беренсе тапҡыр ауырып китеүселәр. Әйтәйек, 15 йылға ҡарағанда 54%-ка кәмене. Кәмеүҙең төп сәбәбе? Кәмеүҙең төп сәбәбе яңы препараттар, ваҡытында асыҡланыу был сирҙе, ваҡытында беҙҙең дауаға, беҙҙең үҙәккә һалып дауалай һәм балалар араһында ҙур эштәр үткәрелә. Әйтәйек, беҙҙең республикала инде пландар бар, туберкулезға ҡаршы көрәш пландары. Флюорограф тикшереүҙәре яҡшырҙы быйыл. Әйтәйек, элекке йылдарҙа әҙ булһа, быйылғы йылдарҙа профилактик ҡарағанда бит инде флюорографик тикшереүҙәр үткәргәндә 62% кеше мына шул профилактик тикшереүҙәр үткәргәндә асыҡланған. Уларҙың бөтәһендә беренсе тапҡыр ауырып киткән кешеләрҙе беҙҙең үҙәккә һалып дауалайбыҙ. Дауалар өсөн бөтөн шарттар булдырылған, дарыуҙар бөтәһе лә бар. Бик ҡыйбат дарыуҙар, әлбиттә, әйтәйек, башҡа дауаханаларҙа был дарыуҙар юҡ. Беҙҙең үҙәктә генә ондай дарыуҙар. Дауалау оҙаҡ, әлбиттә, 3 айҙан алып 9 айға тиклем, 1 йылға тиклем, 2 йылға тиклем һуҙыла. Ашау шарттары, тотоу шарттары бөтәһе лә беҙҙең үҙәктә яҡшы. Һәм шулай халыҡтың ваҡытында диспансеризация үтеүе ҙур роль уйнай. Әлбиттә, беҙҙең мына иҫәптә торған кешеләр, алар асыҡланған бит инде шул диспансеризацияны үткән саҡта. Шуныһы яҡшы. Һуңғы йылдарҙа беҙҙең һаулыҡ һаҡлау министры әйтәбеҙ бит инде Таҙа республика тип бит инде шундай бар бит инде акция, күсмә флюорографик тикшереүҙәр ауылдар буйлап, ҡалалар буйлап йөрөп, ауырыуҙарҙы асыҡлауҙар. Мобиль пункттар. Ул күсмә тикшереү ҡорамалдары бар бит инде беҙҙең. Ул туберкулезды ғына асыҡламай, әйтәйек. Ул йөрөгәндә бит инде төрлө ауырыуҙар асыҡлана. Әйтәйек, төрлө шештәр, әйтәйек, башҡа төрлө ауырыуҙарҙы асыҡларға мөмкин. Ниндәй категория кешеләр был йоғошло ауырыуға нығыраҡ бирешә? Йоғошло ауырыуға һуңғы йылдарҙа һәр бер кеше мөмкин ауырып китергә, әйтәйек. Ашау шарттары насар булһа, һуңғы ваҡытта мына стресс тип әйтәбеҙ бит инде, күп стресс үткәргән кешеләр, кем күп тәмәке тарта, төрлө хәүеф сирҙәре менән ауырған кешеләр тиҙерәк бирешә бит инде, әгәр был таяҡсы организмға күп килеп керһә. Әгәр ауырыу кеше менән аралашҡанда күп организмға керһә, ул бит таяҡсы оҙаҡ һаҡлана. Мөхиттә бит әйтеп китәйек, туфраҡта 10 йылға тиклем, ашамлыҡтарҙа, һөттә, итләрҙә һаҡланырға мөмкин.
Шуның өчен буларны эшкәртеп ашарга кирәк дип әйтәйек инде. Менә әйтәйек, хәүф төркемдәре дип әйтәбез бит инде. Шәкәр сире белән авырган кешеләр, үпкә юлдарында булайтны бронхит, шуннан һуң тагы башка сирләр әйтәйек, бөер сирләре, ашкадан сирләре белән зауыккан кешеләр был сиргә тизрәк бешергә мөмкин. Бына туберкулез микробактерияһы кеше организмына килеп эләккәндән һуң оҙаҡ кына ваҡыт йоҡлай тиҙәр. Сирҙе йоҡторған ваҡытта тәүге симптомдар ҡасан башлана? Күк таяҡсыһы тип ул оҙаҡ йоҡлай, оҙаҡ һаҡлана, әйтеп киттек бит инде. Ләкин бөтә кешеләрҙе лә бөтә балалар тыуғас та менә балалар тыуыу йорттарында 3-нче көннән үк БЦЖ вакцина эшләнә. Без әйтәбез бит инде, кешегә ғүмер буена иммунитет булырга мөмкин дип. Иммунитет ғүмер буе булмаҫҡа мөмкин, ләкин БЦЖ-ны эшләткән кешеләр, әгәр зарарланып китһәләр, алар еңел төрҙәре менән сирләй. Аларҙы тиҙ дауаларға мөмкин. Бына бүгенге көндә күп кенә ата-әсәләр БЦЖ һәм шулай уҡ манту прививкаһын балаларына бик эшләтеп бармайҙар. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы шундай ата-әсәйҙәр бар бүгенге көндә. Был ни тиклем хәүефле? Без улар менән эш алып барабыҙ, аңлатабыҙ. Сөнки был туберкулездың профилактикаһы бит инде. Туберкулезды асыҡлау өсөн манту ҡуйыла, диаскинтез ҡуйыла, тикшереп торабыҙ бит инде. Әгәр әйтек килеп сыҡһа инде, был бала бәлки зарарланмаһа ла реакциялары насар булһа, беҙ уларҙы санаторийға ебәрәбеҙ. Беҙҙең яҡшы санаторий бар, Талпар тип атала бит инде республикала. Бер ҡайҙа ла ундай санаторий юҡ. Балаларҙы шунда ебәрәбеҙ. Ололарҙы дауаланғандан һуң беҙҙең республикала 3 санаторий бар. Гулховская, Аксакова һәм Шафранова. Шунда ебәрәбеҙ. Был беҙгә бик ныҡ ярҙам итә. Бына сир асыҡланғасты, тәүге аҙымдар. Сир асыҡланғаста, әйтәйек, беҙ сразу шунда уҡ уларҙы һалырға тырышабыҙ. Әйтәйек, былтыр бит инде 700-дән артыҡ кеше сирләп китте. Шуларҙың 3тән 1 өлөшө тирә-яҡ мөхиткә ана шул таяҡсыны сығара. Ют килгәндә, сөс кергәндә тирә-яҡҡа сығара, бер кеше әллә нисә кешене зарарланға мөмкин. Шуның өсөн был булмаһын өсөн республиканың халҡын әйтәйек һаҡлау өсөн без уларҙы беҙҙең үҙәккә һалып дауалайбыҙ. Әгәр килмәһәләр, беҙгә әйтәйек, ҡасып йөрөйҙәр, шундай хәлдәр ҙә бар. Әгәр беҙҙең үҙәктән сығып китһәләр, тыңламаһалар, дауаланырға теләмәһәләр, беҙ улар тураһында МВД-ға, прокуратураға хәбәр бирәбеҙ. Уларҙы судта ҡарайҙар, ундай кешеләрҙе. Алар бит инде ҡыяғыҙ яҙып, беҙгә килеп яңынан яталар. Ҡайһы кешеләр сирен йәшергән осраҡтар да бар. Былтыр 70-тән артыҡ кешене шулай итеп үҙебеҙгә һалып дауалайбыҙ. Тимәк, уларҙы мәжбүри рәүештә... Мәжбүри итеп законда ҡаралмаған инде. Ләкин беҙ аларҙы тырышабыҙ инде китерергә. Мына шул әйтелә бит административный правонарушение. Әгәр халыҡҡа, республиканың халҡына алар әйтәйек, насар икән, нисек насар тип әйтәбеҙ инде, хәүеф тыуҙыралар икән, зарарланыу тураһында, әлбиттә уларҙы беҙ һалырға тейешбеҙ. Коронавирус ауыры һөҙөмтәһендә үпкә туберкулезы тергәлгәне булдымы? Ундай осраҡтар осрай. Һуңғы ваҡытта мына ғалимдар тикшереүҙәр үткәрәләр бит инде. Һуңғы ваҡытта әйтелә инде, коронавирус үткәндән һуң туберкулез сире үҫеп китергә мөмкин дип. Әле беҙҙең республикала ундай хәлдәр бик ныҡ юҡ. Туберкулезды алдан иҫкәртергә мөмкинме? Һәм беҙ әйтәбеҙ бит инде, иң алдынғы бурыс, беҙҙең медицина хеҙмәткәрҙәренең бурысы шул туберкулезды булдырмау, зарарланыуҙы булдырмау. Уның өсөн кеше нәмә эшләргә тейеш? Гигиеник ысулдар ҡулланырға, урамда йөрөп ҡайтҡас, ҡайҙалыр булғас, ҡулдарын йыуырға кәрәк, тәмәке тартмаҫҡа, алкоголь эсемлектәр бик ныҡ ҡулланмаҫҡа тип әйтәйек инде. Әгәр хөкөм әйтәйек, хәүеф төркөмдәр белән ауырған кешеләрҙе ваҡытында тикшеренеп торорға. Әгәр кеше үҙе таҙа булһа, ауырыуҙары булмаһа, 2 йылға бер тапҡыр флюорографик тикшереүҙәр үтеп торорға тейеш. Әгәр инде хәүеф төркөмдәре булһа, аларҙы беҙ ҡарарға тейешбеҙ 6 айға бер тапҡыр. Йылына 2 тапҡыр алар үтергә тейеш.
балаларды яшь үсмерләргә флюорографик тикшерүләр үткәреп торабыз. Һәм менә бәләкәй балаларга инде диаскинез, манту куеп торабыз. Был туберкулезды асыклау өчен. Профилактик саралар вакытында диспансеризация үтү. Һуңгы вакытта бит бөтә халык үзенең яшенә карап төрле вакытта төрлесә диспансеризация үтәләр. Шул диспансеризацияны үтеп торырга кирәк һәм флюорографик тикшерүләр. Спорт белән шөгыльләнергә, вакытында ашарга, вакытында йокларга, менә әйттек бит, гигиеник ысулдар кулланырга, ул бөтәһе бергә менә шул профилактик сара булып тора. Урындарда югары квалификациялы белгечләр етәме? Әлбәттә итә. Безнең республика үҙәге, менә әйтәбез бит инде, фтизиопульмонология үҙәге безнең хәзер безнең элек диспансер дип атала ине. Хәзер фтизиопульмонология үҙәге безнең иң яхшы белгечләр бездә эшләй. Зур категориялы, югары категориялы, бик күптән эшләгән ветерандар бар һәм шулай яшьтәр, безгә хәзер күп яшьтәр килде, уларны өйрәтәбез. Ничек эшләргә, кайһылай даваларга. Безнең белгечләр бик югары белгечләр. Һәм тамашачыларга тагыла нинди теләктәр җиткерер инегез? Тамашачыларга әйтер идем, вакытында тикшеренеп торырга, табибларга барып йөрергә әйтәйек, флюорографик тикшерүләр үтеп торырга һәм балаларга әйтәйек, табиблар әйтәйкән эшләргә дип, был эшләтеп торырга кирәк. Шул әйтәбез бит инде, был иммунопрофилактика. Балаларда организмда иммунитетты барлыкка китерү һәм моны тикшереп тору. Вакциналарда әлбәттә эшләргә кирәк. Вакцинаны без тугаста эшләйбез дип әйттек бит инде. Шуннан 1 елга хәтле эшләмә, 1 елга тиклем эшләйбез, әгәр эшләнмәгән булса бала йортларында. Шуннан һуң тагы 7 яшьтә тагы бер тапкыр эшләйбез вакцинаны. Миңленур Минәхмәтовна, әңгәмәгез өчен зур рәхмәт. Исегезгә төшерәбез, студиябыз кунагы Башкортостандың атказанган табибы, Башкортостан Республикаһы Һаулык һаклау министрлыгының штаттан тыш баш фтизиатры Миңленур Азаматова менән әңгәмәләштек. Киләһе очрашканга тиклем хушлашабыз. Һау, сәламәт булыгыз.